Nasepte bungsom le kwa Efesia khwa a Johan nungzuite Corina Apollos a kalin Paul in a saklam gamte ton suak masa komin Efesa khwa atung a waya nungzui kwa te hiam amu hi aman akyangwa nagin tak chil wa pan khasyang thona tung anatang uhia achi hi amauten akyangwa tanglo khasyang tho a omchi izak leng kazaki u achi uhi aman bang baptisma hian atanu achi hi amau Johan baptisma achi hi Juan Paul in Johan in zo anung a hung paipa Jesu gingta dinga mi te hil in kisik na baptisma in a baptis zel a hi achi hi Juan huai thu azak takun topa Jesu minin baptisma atang hui Paul in atungwa akhut akoya khasyang tho atungwa hong tung ta hi huchin pau tom te in thu again wa pathian thu leng ahil ta uhi avekun pi ching som leni vel ahi uhi Efesa khwa a Paul na sep huan synagogue a Paul alut zela khathum phial hang san takin thu again a pathian lalgam thu ahi na sut pi in mi athu zo zel hi himale akhen achi hakwa aging tanwam ke u mi pi ma a lampi again siat tak un aman amaute apai san a nungzuite api tuama ni teng in kisin sak namun tairanas a thu a hil in asut pi zel hi huchi bang ngen in kumni phial a hi a huchi in Asia gam a teng juda te le Greek ten leng to pa thu azatau hi pathian in Paul khut in thilam dang tak a hi sakhi huchi in ataksa sukha kinul na puan neu puan tung sil damlo te kyanga ahon toiwa anatna te u adam zel hi asung wa ki pan doi te leng apo tu hi wan juda mi doi hol hia chi a wagwai doi thu thei kwa te hiam in Paulin athu atang ko pi Jesu Christ mina ko hon vau hi chi in doi matte tunga topa Jesu min alo hi skeva ta te juda mi siam pulian pen khat skeva in huchibang hi tapa sagi anei hi himale doi in akyangwa Jesu kaging ta Paul leng kathei no kwa te na hi wa chin adong hi huan doi pai in abo a avekun azowa anwai sia ta hi huchi in huai mi pa in a kipan vuak tang le liam in atai kheta uhi huchi in Efesa a teng juda te le Greek te kyanga huai mi thu athang ta hi huan avekun alaw wa to pa Jesu min alian ta hi huan aging ta te leng a khen tampi a hong wa athil hi helte u thupa atoi wa kipula ku hi mithial doi hi mi a khen tampi in leng alai bu te u ahon toi khom wa mi teng mit mu in a halta u huan aman asut wa dangka singa hi in athei u hi huchilom lom a thupi in topa thu adal a azozel hi Efesa khwa a boina huan huai khitin Paul in Macedonia gam a le akhaya gam tot suak tak di a Jerusalem a ho atum hi huai ka ho hit chiang in Rome khwa ka sik sam ding achi hi huchi in ama anasep sak ni Timothy le Arastas Macedonia gam a apai sak phot a ama bel Asia gama atam tadi hi huai lai in lampi ziak in mi buai pet ma in abuai ta uhi mi khat amin Demetrius dang ka sik sek a daina milim bol pa a a khut siam te a ding in kilo na tampi apia hi huai mi in amaute asam khoma anasep bang u semte to an huan akyangwa pute o hiai nasep na I hau na u a hi chi na thei u hi hiai Efesa khwa kya hilo in Asia gam khokim tengphial le a leng Paul in khut a bol pathian a hi keu chin mi tampi thuzo in aki hei sakhin ta chi no mau nge in namu un naza u hi huchi in exon na u un athuak ding chi ala huai kya hilo in pathian nu thupi takdaina temple leng ahon ngai neu ding u Asia gam a mi ting le khowela min abyak zel u athupi pi to ahong neu ding chi ala huai hi achi hi huai thu azak takun a he ma wa Efesa daina thupia ka hi chi in akik ko u hi
huchi in a khwa in apum buai vek a khwa in apum buai vek ta wa gias le aris tarkhas macedonia gam ami pol nung zuite amanwa akit tuak tak in etnop ina atai pi kheu kho uhi pol in mi pi laka lut atup le nungzui ten aphal ke uhi asia gam a heu tu pen te laka khen khat te kwa te hiam pol lom te a hi wa akianga mi asolwa etnop ina alut te te lo ding in akun uhi om khom te abuai uwa mi tamzo in aki khopna san u leng athei ke u khen khat thu khat in aki ko wa khen khat thu dang in aki ko uhi mi pi laka mi khen khat in alexander asiam na thu gen dan ding a hil ta wa zudaten ama malama son phei uhi huan alexander in akhut in azapa meeting dingkyanga asiam na thu again tum hi himale ama zudami a hi chi athei takun dakal ni sung o kitwak takin efesa daina athupi hi chingen in akiko uhi huan a khosung lai gelpan mi pi asuk dai khitin efesa ami te o daina thupi tak temple kem tu le wana kipan a milim kya efesa huate a kem na hi u chi kwa a hia theilo om huchi in hiai thu sel wal a hi lo nung in na dai di de ding u a hi tu nung veng thu nung veng lo in bangma na hi ding u a hi ke hiai mun a na hon pi te u temple lok mi a hi ke wa ipathian nu gen sete leng a hi ke u huchi in demetrius le alom hutsiam ten leng kwa laka leng thubuai anei ule thubuai gen na in te honsa in om ve le gam uk pate leng a om uhi ki hek to uhen thildang boina nei him na hi ule ki khopna ngei na alem dingu tunia a thu veng vung zakin sallau huai in i om ta u thu om ngel lo boina bol ango thei i hingal wa huai hiai ki khopna san bangma again ding thei lo i ke u hiam achi hi huan huchi bang thu again hitin om khom heu tu te aki khen zak sakta hi